Сёз ючюн, ма бюгюн кюнде, ма былай шахарда мен кёп адамгъа тюбейме былай. Но чыкъсанг, тюбейсе. Алгъын заманда ма союз чачылып, былай шахаргъа чыкъсанг, сабий зат джокъ эди. Сабий кёрюнмей эди. Ангыладынгмы? Амма бу тамада Путин чыгъып, бу материнский капиталны да берип, бу сабий ачхаланы да бергенле. Но чыкъ, тёрт баласы, беш баласы болмагъан адам джокъду. Ол ачханы алып хайырланнганла да, ким однокомнатный квартира алып, кими джер алып элде. Но джашау мол ачха, ма бу ёсюп келген джаш тёлюню, джаш юйдегини тирилтген этгенди, Байдымат. Энди ма, сёз ючюн, мен билген, ма Хурзукда беш баласы болгъан юй барды. Джаш юйдегиле ала. Совсем. Ол беш балагъа ол почти 60 минг алады. Детскийни. Машалла. Ол ма бу Хурзукну джанында, сууну джанында болду дейме. Ол юй орун алгъан, джер сатып алгъан. Айтамамы? Энди ол джер сатып алгъанды. Беш бала барды. Ол алайгъа пулдан юрютген. Ол сабийле сёркелиге алай аякъланныкъла, ол аякъланнган кими таш келтирип атарыкъды, кими къум алып келип къуярыкъды да. Алайды, алайды. Ол юйдегиге ол къаллай бир насыпды. Насыпдан да озуп насып. Аллахха шукур. Ёсюп келген тёлюге да бере эсе. Сёз ючюн, ма бусагъатда пенсионный возрастны къошду дейле. Но къошду. Сёз ючюн, ол льготала бары да къалгъанла да. Льготала бары да къалгъан. Сёз ючюн, юч сабийи болгъан бар эсе, ол 60 джылда чыгъарыкъ тюлдю, тиширыу. 57 джылда чыгъарыкъды пенсиягъа. Ол сабийле ючюн. Ангыладынгмы? Къайдам? Болушхан да этелле, берген да этелле. Сёз ючюн, биринчи классдан башлап тёртюнчю классха дери, ма тюнене да бердиле. Ол сабийлеге джылы ушхур ашатырыкъла. Къралны заманында менде джангыз бир сабий бар эди. Тёртюнчю школгъа джюрюй. Ол заманда да кърал эртденбла сабийлеге, къалгъан затны къой, къайнагъан бирер стакан сют ичире эдиле. Ол сютню ичмеселе, къоймай эдиле. Ол къаллай бир берекет эди. Ол заманда да къарыусуз джашагъаннга кърал болуша эди. Зат бере эди. Аллахха шукур. Ма бюгюн кюнде да. Бюгюн кюнде да миллетибиз тирилип, къазауатны да кёрюп, ссылканы да кёрюп, барындан да къутулуп, дагъыда айланып, ма бу къадар джашау къаллай насыпды. Сёз ючюн, ма биз кёчюп, ма бу шахаргъа келген заманда, ма бу эки этаж кирпич юйле, таш юйле барды да, ала болмаса, джокъ эди. Бюгюн ол 30 джылны ичинде, 30 джылны ичинде ма бу къадар пятиэтажка, тогъуз этаж, 12 этаж, ма ол кърал чачылгъынчынга 30 джылны ичинде ишленнген. Ма тёртюнчю школ барды да, аны ишлеген заманларында ма ол районда юй зат джокъ эди. Просто джер эди. Сора? Ол заманда алай айтып сёлеше эдиле. Ол школ да битди. Бюгюн ол районнга къара, къаллай бир миллет джашайды. Ол школда да къаллай бир сабий. Ол бары да насыпды. Ол бары да хурметди. Ол бары да берекетди. Билгеннге. А билмегеннге уа этер затынг джокъду, неме, Байдымат. Адамла алайдыла, игиликни унуталла да. Дженгил унуталла. Сора бир кёлюне джетмеген зат болса, тебирейле аманлап, аманлап элин, аманлап джуртун, къайдам, хар ким да терслик дуниядады, ол а игиди. Ол джашауну аллай адети барды адамлада. Ол джашауну адетиди. Къайдам? Башха тюрлю болуп тюлле, не этейик? Бусагъатда, къайдам, Аман джашау тюл. Кёремисе, къалай пил сала деб. Тыш къралны шхурларын къачан ашагъанла къарачайла сени джаш заманынгда? Пицца не болгъанын да билмей, птица деб тура болурму элле? Къарачайны энди, ма, сёз ючюн, бюгюн Къарачайда кёб шхур этилмейди бусагъатда. А бир айт, эм, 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 эм багъалы ашла Къарачайны бурун заманда. Сени джаш заманынгда. Къазахстанда ма ол колхозда боза эте элле. Боза. Боза? Къазахстаннга дери да эте элле да. Да, эте элле. Мында да, андан да этиб тура элле. Бюгюн сор, боза не болгъанын билген адам бармы? Этген да джокъ. Джокъ. Боза эте элле. Сора чагъыр деб, къач болуб, чюйюндюр джыйылса, андан да эте элле самогон, сёз ючюн. Бары да бар эди. А бюгюн боза ким этеди? Боза эте билген бармы? Джокъ. Боза, былай алыб къарасанг, саулукъгъа да игиди да, къанны джюрютеди, къанны тазалайды. Къайдам? Эсиртмейди, былай бир кесек джарыкъ эте болур. Къапчы, къой, къабайыкъ, энтда сёлеширбиз. Не татлыды бу кафе, не ариуду бу кафе. Ашлары не татлыды, машаллах. Сёз ючюн, ма бюгюн зат бары да ол заманда да болгъан, къайдам. Тылы да болгъан, помидор да болгъан, эт да, не да болгъан. Ол заманда, ол этген, алгъын заманда, ма Къазахстанда да табакъ ичине эте элле. Мени эгечим табакъ ичине эте эди. Сыгын отда. Сыгын от этиб, тюбюн къызыу этиб, ол табакъ ичине салыб, башын да таба бла джабыб, аны юсюнде от этиб, бишириб алгъан эте элле. Хычындан. Ма алай бишириб, гырджын ала элле ол заманда. Ол гырджынны да ишге баргъаннга да, ЧК-гъа баргъаннга да азыкъ керек эди, ала элле. Къайдам, не зат, тым ала элле. Ол а бары да этилиб тургъан ол ашла. Ол заманда энди ма былай былай уллу кели бар эди. Ол колхозда корейлиле бар элле, ала основной пулну сала эди, колхоз ала элле ишлеген. Къайда? Джамбулда, Къумджатада колхозда. Сюргюнню хапарынмы айта тураса? Сора ол заманда ол къач болса, Турбеденнге барындан да бере элле. Сора ол келини экеулен болуб, былай айры этилиб, тюйюб, суууруб, кирсиз этиб, Джамбулгъа элтиб сатхан эте элле. Мени уллу эгечим Нюрсият бара эди базаргъа, ол пиринчден алыб, мени да нёгерге алыб бара эди. Сора ол заманда ол 47-й, 8-й, ма ол джылла. Ол заманда Джамбулда ма былай уллу тёбени башында эди ол ашарыкъ базар. Мороженое сатыла эди. Мороженое къаллай сатыла эди. Ма ол шприцде дарманны алгъан этгенча, бери ёрге чыгъа эди. Тюбюне вафли сала эди. Энгишге тюшюре эди, тарта эди да. Аны ичин мороженыйден толтуруб, сора башына да неме салыб, андан ма алай, ол заманда алай сатыла эди. Азиядан келгенден сора да ма былайда сатыла эди алай. Ол заманда да бар эди. Къайдам, джашауну къаллайын да кёргенбиз, Байдымат. Байдымат, ма бу шахарда мен 56-чы джылдан бери джашайма. Ётмек 16 копейк къапас болгъан заманда да бир кере чыгъыб, огъай, салма шарт. Ол бирчик. Болду. Алай турсун. Ётмек алмагъан джылла. Ун алыб, тыл ачытыб, гырджын этиб, локъум этиб, хычын этиб, ёмюрюбюз алай джашагъанбыз. Ма бюгюн кюнде да мен джаш адам да тюлме. Ма тюнене тыл ачытыб, гырджын да этиб, хычын да этдим. Гардош хычын да. Творогла да этдим. Къалгъан тынымы да холодильникге салдым. Ол этген шуурум бюгюннге да тамблагъа да боллукъду. А ол тылымы ма бирсикюн, четвергде, орта кюнде мен ол тылымы эртденбла чыгъарып, ма алай столума, аш юйде тепсиме саллыкъма. Ол жылына келсе, мен андан локъум да этерикме, хычын да этерикме. Мен да къонакъгъа келликме. Ол заманда, сёз ючюн, ма алай этсем, аны ючюн жер жюзюнде бу дуниядан кетмеген адамы болмагъан жокъду. Ол кюн ма андан шуур этерикме, ийис этдирликме. Жангыз кесим эсем да, олтурдум, тилек тиледим. Атам, анам, эгечлерим, къарнашларым, юйюм-юйдегим бары кетгенле. Барыны да жаннет саугъалары болсун. Ол дунияда Аллаху Тагъала кеслери эркинликлерине берип, хайырланыргъа буюрсун. Кесими да тёрт жанымы садакъасы болсун, ала бла бирге деп, ма алай тилек тилеп. Амин, Аллах, Аллах разы болсун. Ау, керекди бары да. Ау. Сёлешемеми? Ау, сакълап тура сени компьютер. Байдымат, жаным, кёзюм, ма бу жашауда менден алгъа кетерге умут этме. Артымда къал, юйюнг-юйдегинг бла къууанч бла жашап, къууанч бла юйдегинге хайырын кёрюп, ма бюгюн ма бу кафеге мени алып келип, ма бу туз-дамны ашатханынг, бу дуниядан кетген, бу жашаудан кетип, жашауларын ауушдургъан адамларынга жаннет саугъасы болуп, ол дунияда эгечибиз ийгенде, балам ийгенде деп, хурмет этип ашаргъа Аллаху Тагъала ол эркинликни алагъа Аллаху Тагъала берсин, жаннет саугъа болсун. Амин, Аллах. Жашар кюнюбюз да кёп болсун, бир-бирибизни сыйлар кюнюбюз да кёп болсун. Туз-дамдан багъалы зат жокъду. Хаммат файгъамбар киеую бла жолоучу болгъан. Ингир болгъан, ингир болгъан да. Ач да болгъанла, бир юйге къайтханла. Юйде бир къатыракъ тиширыу. Алайда Мухаммад файгъамбарны киеую къынындан чыгъарып, къамасын ма былай тепсиге салгъан. Нек? Ну, айт, тынгылап дедим. Сора ол юйню иеси, ол къарт къатын келтирип булагъа туз-дамын, гырджынын, шуурун салгъан да, ашагъыз дегенди. Ол андан ары жукъ айтмай, ол ашагъа салгъанда, Мухаммад файгъамбарны киеую къамасын алып къынына салгъан. Ашап бошап, алгъыш да этип чыкъгъанла да, Мухаммад файгъамбар соргъанды: «Алай салдынг, алай нек этдинг?» — деген. Ол туз да, ол келтирип, ол туз-дамны салгъан заманында, мындан иги затым болса да саллыгъым, мындан сора жугъум жокъду десе, мен аны башын кесерик эдим деген. Туз-дамдан багъалы, туз-дамдан кючлю зат жокъду. Ол аны ол сёзню айтмады, мен да къамамы къынына салдым деген. Ангыладынгмы? Туз-дам, ма, адамны юйюне барып, ки, ма бу неме къуюп, кружкагъа къуюп, аллынга суу бере эсе да ичерге, ол туз-дамды, ол берекетди, ол хурметди. Тюз айтаса. Бир къауум юйюрге кирсенг, къайдам, салмай болурламы, билмейме, алай айтханла да барла. Мен кёрмегенме, но айталла алай. Барсанг, дейди, къайдам, олтур, сыйлайыкъ да демейле. Алай олтурду бу кесек, кетип къалады. Суу да бермейле. Суу берирге керекди ичерге. Артыкъсыз да ма бусагъатда бу исси кюнледе адам къонакъ болса, суучукъ бир ич дерге керекди да. Мен ангылагъаннга кёре. Мен энди алай айтханыма айып этме. Ма бу айны 14-юнде Первый шахтагъа барама. Мени бла эки къарнашдан туугъан Байдымат ауушуп, Къумушдагъы Аталаны Нанашны бир къызы ауушады да, аны жылына барама мен. Мындан маршрутка бла барама. Тюшеме. Жолдан ары ётгенлейиме, Байдыматны уллу жашы тюл эди. Алайда эр кишиле кёп. Сора ол жашын чакъырды да, къайсы жаш болгъанын да эсгермедим. Ма бу, деди, Анняны эгечиди, деди. Юйге кийирип, тап жерге, шиндигине олтуртуп, алай чыкъ, деди. Машаллах. Арбазгъа киргенимде бири чыкъды, бир неме этди, айтдым, бар энди, кесинг кирликме. Ма ол сёзню да айтып, ма бу кетерге чыкъса, муну машина бла юйюне элтип, арбазда тюшюрюп кетмей, юйюне кийирип, шиндигине олтуртуп алай чыкъ, деди да жашына. Машаллах, машаллах. Аны бла кетерге чыгъама. Кетерге чыкъсам, ол да чыгъады, дагъыда бир чыгъады, къарасам, Азирет. Мариямны эри. Айтама, энди барыгъыз да къайтыгъыз. Ма Азирет элтирикди, дейме да. Азирет да, Азиретни анасы туудукъду. Азиретни атасы бла мен эгеч бла къарнашлыкъбыз Гобуйлада. Ма бу айны 14-юнде ма алай айланып келдим. Ангыладынгмы? Азирет келтиреди, юйге да чыгъарады, ма алай келдим. Ол кюн ол жашын алай юйретди. Ол аны юйде ма быллай заманындан башлап юйретгенди да. Ма тюз айтаса.